We serve a God that doesn't change. His love doesn't change. No matter what we do in life, God's love will never change. It says that He'll do it again. The same God in the Bible times, it's the same God that you serve today. O le atua whaivavenga, o le atua malosi. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Let's sing that song this morning. You may not know how, you may not know when, He'll do it again. You may feel down and feel like God has somehow forgotten that you are faced with circumstances you can't go through. Right now it seems like there's no way out. You're going under. But God's proven time and time again, He'll take care of you. He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. If you just take one look at where you are now and where you've been, hasn't He always come through for you? He's the same now as then. Oh, you may not know how, you may not know when, but He'll do it again. God knows the things that you're going through. He knows how you're hurting. And you see, He knows just how your heart has been broken in two. Oh, and He's the God of the stars, the sun, and the sea. And He's our Father. He'll calm your storm. He'll find some ways to fix things for you. He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. If you just take one look at where you are now and where you've been, hasn't He always come through for you? He's the same now as then. Oh, you may not know how, you may not know when, but He'll do it again. Yes, He's still God. He's still God. And He'll never fail you. Never, never fail you. Yes, He's still God. Yes, He's still God. And He'll never change. He never changed. Yes, He's still God. Yes, He's still God. And He's fighting for you. Fighting for you. Just like Moses. Like Moses. Like Daniel. Like Daniel. Like Shadrach, Meshach, Abednego. He'll do it again. He'll do
whaio e tali tonu o le atua lo e awa na iaio le atua soifua. Alanga mai hallelujah nei tai au. Hallelujah. Hallelujah. For mai ona a au. Nails went through his hands. Nails went through his feet. Ona o oe maha o nei tai au. Ona lona lofa tu noa. Amen. We're not here because of ourselves. Awa ana le aile alofa o le atua. Tato te le maua mai nei tai au fia fia. Le nei tai au ma alosi. Hallelujah. Ho a ho, tui tui I whao, lo I tuna tuia I le tau, le sa tau ro, ua tau tau ai, lo to to manga, lo ai. Faia ina leoti, motu sia le amasala. Wai fo ai mai lola, Ai mai lola, sauni ai leola tanga. hallelujah, hallelujah. Soy forever Ho a o, tui tui I whao, lo I tuna tuia I le tau, le sa tau ro, ua tau tau ai, lo to to manga, lo ai. Faia ina leoti, motu sia le amasala. Wai fo ai mai lola, Ai mai lola, hallelujah. sauni ai leola tanga. O te pese ai nei, hallelujah, hallelujah. Wa emanu malomo au. Hallelujah.
vivi atua i lo loto i le atua nei tai au. A wawa manu malo ia mo i tatou. Fori ni puaa. Wah, uma fori kia ni ale fokoe. Ia ni puaa ai falawa expai ala ko. Ini ai oi ofaro. I want to put. Wale hangar ini. Ayoko kele ai au ma. Faula ia ko ale ko. Ele lo mai. Fia ai. Vale fia ai. Kau koe fo'i no kau. O whaapea kui. Tama. O wanga sala i le o le la. A tua mauluma. E au ngā koe ka ua. O koe ka ua ua sua kani. Ia whai au. Ma se kasi o au aua. Come on, you know it. Just sing it with me. My soul says yes.
teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan. Oh, my Lord, let your will be done in me. So be my guide, be my light, be my way, be my will. Oh, my Lord, please lay your... Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my way. Oh, my Lord, come lay. My soul says yes. Say it. Say it. My soul says yes. Everybody. Everybody. My soul say yes. My soul says yes. Say yes. Say yes. My soul says yes. Say yes. My soul says yes. My soul says yes. Say to me.
My body's ready. My soul is ready. Whatever you say, whenever you want, what moment you choose, please do it your way. And tomorrow, do it your way. I don't want to struggle with this thing. Do it your way. Whaalongolongo mai ia loko ue. Se ia o whai atu Israel ue. Se ia o tautino atu fo ia te oe. O hau lava o le atua. O lou o tua lava. Ele ono o au taulanga o te aua a ia tua i nei ia te oe. O au taulanga mu. O ia ia uluma i le auloa. O te lea vea se povi poa ai lo fale. Po o se oti poa ai o lo toa. A wā o ia te au manu uma i le vau. Matua. O manu e te taa i maunga e afi. Wa uloa manu felelei umalava o i atu maunga. O manu te taa foi. Wa ia te au lava ia. Se ana o fia ai. O te le tau watu ea ia te oe. A wā o ia te au le lalolangi ma mea ua tumu ai. O te ai ea i tino povi poa. Pe inu le toto oti. O le vi inga. Ia e whaia lea ma taulanga i letu. Ia e watu fo i le silisili ese mea na e tau toa ai. Suman le tae ao le tapua inga. Whai mai Yesu le fafine i lunga le vai ele. Funai. Tō te tapua i ma le leiloa. A ua mātou tapua i ma leiloa. A wao lo sa ili le atua i le tapua i ia te ia i le anganga. A toa ma le wha maoni. We tapua i atu i le atua e tapua i le anganga. Le lei tae ao.
O le mana o le na o le tua i e tāpua i atu i a te ia o le wala au fo le na mo e o atu i o na luma. I o mai o mo tātou loto wha mau wa lalo i o na luma. Fa mai a whai lau taulanga wha awhitai ma vi inga. Ana o mana o i se povi wa levo na iai mea na i lo whale. Ana o fia inu au nei le mea o te mana o ai i a te oe. Ia whai lau vi inga, whai lau taulanga, ma le loto wha maulalo. Mai wa wha lata mai le nei no uma lato ngutu. A o lato loto wa mamao. Le ale mea lai mana o ai le tua i le tāpua inga o le loto. Ia control mai e le loto po le anganga le ngā yoi e le tino. Ia wha penao na control mai pe au na mai le upumoni. Ia silo tātou lima mai le upumoni. Ia whai mea uma mai lo tātou loto. Mai le anganga a toa ma le wha maoni. Talo whai le te maa. Wa levo na mana o atu i lona atali i sa le iloa. Wa levo na mana o le atali i le te maa. Wa levo na nau le te maa. O awhea ea e fo i mai ai ma le loto wha mau walalo. Se i ona wha manui a atu i a te ia. Se i ona avatu se vai wha se vai nai. Se i tui nātu le ofu wha ofu i nai. Le tāpua inga le nei tai au. A vea i tā ua ma te ngata tāpua i atu. Ma nao atu. Ma nao moni i le atua. Wha alo i le atua. I le taulanga. Wa e sauni le taulanga i te le tai au te whai taulanga i le atua. Po sauni lo wanganga i avatu i le atua. Mea umana tātou tauto atua i avatu i a te ia. O le taulanga. Ia whai lea ma vi inga i a te ia. O le vi inga ia whai lea ma taulanga. Amen. Wa e sauni na e tula i lea le leitai au. Hala makoto totoria makata tara makata tara makoto toria makata tara. Wa e sauni te whaalo i le tua ma e whai atu o oe o lo watua, o oe o lo tupu, o te whaalo i a te oe le vi inga. E si i lo lima i a te oe, o te ifo i a te oe, wa na oe le tupu. Pati le tua later out. Give him a clap offering. Hallelujah. Sao loto sia tu lo lima ile tua. Hallelujah. Lord of Lords, King of Kings, you alone are worthy. All the earth and heaven
Hallelujah. Tangata mapesa tuyaviia. Yaviia.
Hallelujah. Hallelujah. Go to Toria Masatara Mako Toto. Yamasiki go to Toria Masiki Tatara Masatarama. Yes. Tapwa itangata letua. Alalanga tangata letua. The new letua. Bibi uma letua. Go to Toria Masatara Mama Satata. Hallelujah. Praise the whole Hallelujah. Praise the holy name. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Sapua ile nganga le fa maoni. Ala masoto totoria makasata. Lo mana o mai le tua ile tapua yatu yate ile nganga. Male fa maoni go totoria makoso totoria. Asem Baba Sojo Kototoria Makasas. Hallelujah. We true worship before you. Hallelujah. Baba Sojo Kototoria Masotora. Holy, holy. Olo fia tau mafa. Olo fia ai le tua le vi inga mai ona tangata. Vai mai ana o fia ai o te whai atu au mai se mea ai. But I want you to worship me. Kototoria ma kototoria ma kasata tara ma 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 ma. Ia tata tara ma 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 kasata tara ma kototoria. Alma toto ma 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 ma. It's a Hallelujah. Go Korea Masata Tara Makotota.
O si taulanga i le nei tae ina ia fia tau mawhale tupo i le vi inga. I le tātou e watu ia te ia whatever. Hallelujah, le ale mea ia manongi o na luma. Hallelujah, lau wifonga, lau pati le lei tae. Hallelujah, go totoria. Meso toto, go totora bagata. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. O se kupa manongi a te ia le lua ele na nanamu o le vi inga. O totoria ma sa ta tara ma kototoria. I totoria ma sa kototo. Lo uanganga faamanu atu ya Yehova. O mea umafoi o itotonu ya te au ia famanu atu. E ofu oe hi le vinga male mata ngofi e tamae. E paia, e paia, o e ova. Lo uanganga faamanu atu ya Yehova. O mea umafoi o itotonu ya te au ia famanu atu. E ofu oe hi le vinga male mata ngofi e tamae. E paia, o e ova. Ia fai pe senga, ilo sua fai sili lea. Ele ai se tu sama oe. Ele ai se tu sama oe. Amen. Uena oe. O te pese, hilo suafa, hilo ne olanga, ia via yoe, e tu mau, le mamanu o Yehova, e fava. Bese atu lo waganga. Bese atu lo waganga. Bese atu tato waganga ile tua. Totoria ma. Yes, totoria ma. Hele ai se tu sama oe. Hele ai se tu. Ai atu ia wana oi, wana oi. Una oe.
Sua tu lau pese mai le nganga o le tua. Siva tu mai le nganga o le tua. Si atu lau lima ia mai le nganga o le tua. Faita ulanga ia mai le nganga o le tua. Kototoria mama sacha cha makata. Yes. Taloto trumo le tua. Hallelujah. Kototoria mama sacha. Yes. Hallelujah. Yes. When we sing it from the Spirit, we know what to pese ina na pese ilenganga, ina what to siva to ilenganga, ina what sio to lima mai ilenganga le tuam. Heto to da makoso to. Yes. Hallelujah. He is here. He is here with us this morning. The presence of God. Hallelujah. Hallelujah. It is from the Spirit of the Lord. Yes, blow it. Yes, blow it with the Spirit of the Lord. Play it with the Spirit of the Lord. He so totoria makoto dogo magazem. He a ta makoto. If I be ilo suafa sili lea. Ele haise tu samao. Ele haise tu samao.
Yes, Lord. Go, go, go. Yes, Lord. Praise your holy name. Glory. Yes, Lord. Worship Him. Worship Him. Ifuatilia. Worship Him. We worship You. We worship You, Lord. Everybody worship Him. Oh, we worship You. We worship You. Worship You are holy. You are holy. We worship You. We worship You. God, You are holy. You are holy. Holy, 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 you are holy. We worship You. Worship, worship You. Lion of Judah, We worship. we worship You. Lion of Judah, You are holy. Lion of Judah, we worship You. Lion of Judah, You are Let's all sing it. Lion of Judah, we are here to worship You. Lion of Judah, we worship You. Lion of Judah, You are holy. Precious Lamb of God, You are. Precious, precious
Let's worship. The Master is here. Worship Jesus. He is holy. He is holy. You are holy. Oleona. Yucha. Precious Lamb of We God. We worship you. Oh, precious, Precious Lamb of God. You are holy. holy. You are holy. Leona oyo tabita e paia. Sia tu lo li mai le tu le ta. Mai fai atu yata. O te vi I oe. Sing it to her. Sing it to her. Pese atu lo wali. Pese atu ya Yesu. Your majesty, your oil. Oh, koto tole amado. Chupu oil, chupu. Oh, sing it, chupu oil. Oh, let's chupu leta tote for yai. He is the King of Kings. Oh, let's chupu oil, chupu. Bese te ngata uma le chupu. Bese te chupu oil, chupu. Macho te vi ia oil. Macho te vi ia oil. There's none like you. That's the only King. The King of Kings. We exalt you, God. Chupu oil eli. Hallelujah. E falo alo mea uma ile chupu lea. E falo alo tangata uma ile chupu. Hada makoto to ya masata. Oh, chupu. Ifo ile chupu. Fafia ile chupu. It's about to chupu oil. Macho to me oil. Macho to me oil. Jato pese atu le chupu maleli. Pese chupu. Haha, matata. Le alo chavita, macho te vi ia oe, alo chavita.
Oh, ifo ile tupu. Hallelujah. Yes, it's the King of Kings and the Lord of Lords. He's the King. Yes, tato pesel tayo na. Hallelujah. Tato jelangona tato manumalo yai. The manumalo yes sugarisha. Hallelujah. Sickness are healed. Famalolo inamai. Hallelujah. Gochochochora makasata kapakasata. He chochocho. Hallelujah. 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 That's what Aloalii lalo family mole. That's what Aloalii lalo. Sounding. Thank you, Jesus. Ole asalani. Fia fauina ia to finga o le kalesia. The Livingstone Evangelism Ministry. Fauina i nisi e fai to ina. Nisi e fai ma te akono. Faiva e ngata e whaongaina i te tonu o le lotu. Ngalue ina fo i tō whinga mō le ngaluenga whaevangalia, ngaluenga whatalai. O taeao nei, tuina tu pelo loto i le lii, amana mole, atu tuina tu pelo talo, ua tātou teo ese malona mamalu i le nei taeao. Nei whaia mea uma, tu samali tai mai, le nganga o le atua mō i tātou. Wala watu le tātou ofisa so li
out mai e na ia whailoa I lātou uma o e na filifili mai e leo whaingaluenga senga o whaiwheau ina ia ngalue ina to whinga to ina ia mati akono I tātou lotu Suafa malu le tātou li whaolo Yesu Kiriso. Mawhoi o le nei sauringa mamalu le nei tai au. Lo atu ai lau sunga Apostolo Kuki Aloalii. Ia mamalu le sauringa o le nei tai au. O la tau nei ua tofia ngalo le tua le filfilinga le fon fatonu whaiwhiau le Livingstone po le maole te tonu o Auckland New Zealand nei mene o tuina tuai swafa nei na watu o na tula I lea sunga to ina mai le West One ia o loo ngā lurue ai sina tupe mal whatua ia alofa malau ina ai le sunga tu ina ia tusi alofa whatua ia Rosen tusi alofa watu whaina lutu lai mai le Central 2 ngā lue ai le sunga whawhengainga o tele mal whatua ia ni tau fia ai le sunga fingol to ina finaunga mal petua ia whaafitai I waloa mal mole se tula ia to fingol te akono tu ina mai tu ina tu ilu mole saundingo le nei tai au Central 2 lue ai le sunga ia mautele mal petua ia nitau sunga ia Filemoni ma fatua ia wai o natana tula ia whaamamole Central 2 lava sunga ia whaangalo ma fatua ia Shirley tia tula ia male saufua no lo ngluel sunga ia tau sa fo ma fatua ia fitunai I o natana Nai sunga ia Berfoti fatua ia talai ia fua matu o se tula ia awatu sumai matala mai au ia mo le fatino ina o le fapeino to fingo le nei tai au sumai ia le atua I lātou nei ua filifilia I le fono whaiwheau tusa ma le whaasino o le atua ia I lātou tuuina mai ia ina ia tātou te talo ai tuuina atu I lātou I le atua le whaaunga fo'i mana o le anganga pa ia ngalue ina I le whaunga nei tai au ia walau te tina mam sumai mai tātou filifilinga o tō whinga Lei o nā oa o le tuspa ia le muamua le Timoteo na mtau petonu na ia whaia mea mai tusa ma le filangalo o le alii whapea fo ia nga lue ina lo wala awina
tusa ma le afionga le atua. I leo le malosi o le taitainga le atua le tangata. Matou tutu ina tu o tau i le atua. E te talo fo i matapua i le kalesia i loutou wal faiva. A o lau savalinga ma lea li. E whaamalo sia i le tu ina tu oe tō finga o le lotu. O le lotu a Yesu na vaia leo tangata. Fai le alofa, fai le valawina i le loto maulana. Ai silia, fai lo valawina tu sa malitaitainga le anganga, wa ia o le atu. Oe o le finangalo le atu e te au auna i tutonu o le kalesia. Ie soifua mai ola i le upu a le atu. Le titi le bala au le atua i tangata. Mafuangal le fa moe moe lo malos. I te mana uia le atua i taimu. A fai tofoina le me fai ngaluenga, fai ei ngaluenga le langangi. Pe fa pe fea ona le tofoina le me fai ngaluenga i le ao le ali o Yesu. Mele nei taiau o te wala au ia te oe na ia whaia le tau tinonga i le nei taiau mai le mana o le atu le whasoa soani mai o lona nganga ia te oe ina ia whaatau nuina mea le lei uma sa malavala o mai o le atua ia te oe. A whail tau tinonga o le nei taiau. I o le a e tau tino atu. I le tō whinga ua wala uina ai oe i le nei taiau. Sauni. Nātu no loto i leli. Talo mai. A tau tui nātu i lātou i le atua. E amataina I foi se mele lei mo oe ina ia whaia mea uma ia vi ia I lele melea ia e te whaitauina ia whaitau mai lou loto vi ia Yesu amene amene whaitau ia wala ua tu lau whainga luenga whamul mole a whenga inga mwhaltua su mai
Ina sumai tua mai o lato. Ain tatu tu life atas. Pain falo alo mai lo au matalo mo I lato nei. Mana matotora mana. Talo I le nganga. Tangata uma talo I le nganga. Pai oil kirsiano whanau fawina. Hallelujah. Talo I le nganga. Hallelujah. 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 Matou tu inatu. Ilato nei. Filifilia. Ilau vala au paia. Yesu Keriso. Oena e awina tu lama o lama so. Ina yatala yatu. Fabena fo iona e valawina to finga o lau kalesia o lau tino Keriso ina yangalue ina faonga ina e tusa malo lava finanga walau le faunga mana lo nganga pa ia ina nei taia le suafa manu malo Yesu Keriso amal mo le faife au pa I mai mai te talo mo lato. Thank you Jesus. In the name of Jesus, Fafta Yesu, Fafta Yesu, Fafta Yesu, Fafta Yesu. Thank you, Lord. Fafta Yesu. Fafta. Ele suafa o Yesu Cristo. Ele suafa o Yesu Cristo. Fa uma mamana. Ela o pa e fabito. E te whaatamau ainga ina I le poto. E te whaatamau ainga ina I le alofa. E te whaatamau ainga ina I le whaautauta. E ngalue ina o le me whainga luenga I lo au. E tu ina atu ai. I o luma lau whanau. I le suafa o le tama. E alo ma le nganga. Thank you, Lord, for the anointing of your Spirit. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Fafta Yesu. Fafta Yesu. Fafta Yesu. Thank you, Lord. Fafta ile fa umana lo ngana. Oh. There is power in the name of Jesus. Yes. Yes. Hallelujah. It's a fawa il pato. It's a fa mausalina il fauta. Il swafa man malo Yesu. Man no lo nganga pa. Fafta Yesu tu inatu. Me fainga luenga I lo au. Fafta Yesu. Fafta Yesu. Fafta Yesu. Fafta Yesu. Fafta Yesu. Hallelujah. Tuina tu ile fau unga mamana. Olo nganga pa ia. Ila uane. Na ia whātau nuuina lo finangalo. E te whātamau ainga ina. I le whau unga mamana. Hallelujah. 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 E te whausia lo la valawina. I le mana. I le poto. Hallelujah. I le whau tauta. Mausali.
Ele suafa o Yesu Keriso. Ele suafa o Yesu Keriso. Suafa o Yesu Keriso. Tuina tua ila ua e o ilo manui. Au na ilo manui. Thank you, Lord, for the anointing of your Spirit. Thank you, Lord. Vafta Yesu. Vafta Yesu. Vafta Yesu. Vafta ile faumana. Vafta ile uvala au paia. Vafta ile te amataina ilo mamalu. Te fina ngalo fa I wina ilo vi inga. Atila ua. Vala au swafa man malo Yesu Kristo. Te tapena ina. Te amata ina. Te famausa ina. Ile swafa o Yesu Kristo. Vafta Yesu. Vafta Yesu. Vafta Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the anointing of your Spirit. Thank you, Lord. Wow. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Fauma mana. Te faia. Le me fainga luenga I loa au. Tuina tuila ua ia te. Olo malosi, olo mana, olo poto, manuia, aftailo matutu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yesu, o tutu inatu. Hallelujah. Si atu lo lima ile atua. Yesu, o te tu inatu. Ya Yesu tatu walang fata siamene tatu walala mai lalo talipea talipea tuina tu sifa maunia fa maunia I le vala au le tua ina ngaluenga wa vala winai o to it's tonu le Livingstone Evangelism Ministry on maola tuina tia mau
Tusialofa Marosen, Tusialofa. Ialeli. Berifoti Matalaya Fuamatu. Sunga ya Faangalo Maseli Tia. Sunga ya Filemoni Mawai o Natana. Okay, thank you. God bless you all. Love you. Whai ona liliu whamone mole, ina liliu tato kalesia. Amelea mesi pati whamanuia mo I latou. Aftai, ya, tato walala mai lalo, amone mole, aftai. Eo la usu pese la foi pese. On sauni foi leo tato uma. Ngongo il feta lai mai o tato wali. Mo tato. Mene. Holo tatalo ia wina mai loanganga baia Olo ne yanganga bai mai mawai lo faola tanga se mea whai ngata Ole ola le nei o langa Ta fia ma futa pea ma oe I le ola e whaavava Hole au whamalosi Tauale nei o langa Ta fia ma futa pea ma oe Ia so molo nei o la Tele taimi o whai ngata O te tau ma whai pea Ole umi o lo nei o la Te moli mauilo alofa Malosi mailo ne yanganga So mai levasa Le ali e hau no ama oe Ape hale ai o so mauti noa O laule tangi atu Talia mai o lo nei manao Avea uo se sulu Ia whai ala whina ngalo
Tauale nei o langa Safia mafuta mea maoe Ia so maolo nei o la Tele taimi o whaingata O te tau mawhai pea O le umi o lau nei o lau Te mori mau i lo alofa Moli mau Moli mau Moli mau O le umi o lau nei o lau te moli mau i lo aloha. Moli mau Moli mau. Moli mau Moli mau. Moli mau O le umi o lau nei o lau te moli mau i lo aloha. Moli mau Moli mau. Moli mau Moli mau. O le umi o lau nei o lau te moli mau i lo alofa O le alfa malosi. O le alfa malosi Tauale nei o langa Te fia mafuta pea maoe Ia so malo nei o la Tele tangi o whaingata O te tau mawhai pea O le umi o lau nei o lau Te moli mau i lo alofa O te moli mau i lo alofa I've tell you like this. Talo fatu le tai au. Fila i te foi. Fila fai ngā luenga. Tua. Tei tainga le kālesia i tō inu te akono. Nofu ta poinga le mātutua. Ia, tātou kālesia i mauna te tele. Ngawa i whanau. Ia le li. Fila te foi stasiwa. A futa mai le nei tai au. Penga te whailangi. O le Aola live stream TV. Talo fatu a feilo yatu. Suelo tusi le momo al Samuel wes fulu malilima. Momo al Samuel wes fulu malilima. Talo fatu foi ainga wo Sani Tailu Sumai o foi nei avanoa atu te feilo ai ia fa pers tai mo nei wa e Sumai ai tatu lot foi nei tai au ia le li tai fatu fa manuianga lava le atua mo tatu atu te mau ai lona Manuia. Iai meua. Whamanuia mai iai le atua i ana. Promises. Me taua lava i loo lava. Vama le ali. Le
faia o a'u e le atua. Faia o a'u e le atua. Pei o le mea mana'o iai o ia. Faia a'u o le lala o le vine moni. Me tāua nai lo'u lava ola va'avai atu i le atua. I thank God for the promise. Tai ana folafolanga, that's for the nai. Amanuia lava le atua i ate tātou i meo le tino. Above all, fau e le atua tātou. Fau o tātou o le tino, o ke riso. He made us as a body of Christ, as his body. Fai tātou malala o le vine moni. Mai Yesu, o a'u o le vine moni au lala o tau. Taisa o lea e fai le campa le West 2 anai a tele i avanoa i mwhai ona tu whatsi ai i a song mwhai ona maua fo i avanoa talo ma whamanuia fo i le atua i le awhionga le atua au tala noa fo i le me tau o le malo le atua malana miuton, the kingdom and its righteousness. The kingdom belongs to a king, and the righteousness of the kingdom are people, or you may finally citizens of the kingdom. So the king has the kingdom, but the people of the kingdom, it's called the righteousness of the kingdom. Hallelujah. Telo peia o te wata tele te tono tala e la tato o mo mola iai su ala tusi le lua al konito lona matap ele la unga na lua al konito lona mata upu e lima fai upu e lua sfulu martasi 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Hallelujah. Amaua, fai tau fatas, ia. Hallelujah. Leia se sengo le amio tonu o le atua, ma le amio tonu o le malo o le atua. Okay? So the kingdom tautala I le tupu o le malo. Our citizens o le malo e kau o amio tonu o le malo. Right? So na sau o ia e lea nga sala au a fai o ia tangata ang sala ina ia fai tangata o le malo le atua maami o tonu a le atua vai ia le tele se pito le me tu ia tato. Amen. Do you know what righteousness means? Those that are controlled by what is right in the eyes of God. Amen. Me tau tangata le malo le atua, tangata e taita ina I le ami o tonu le atua. Tangata le taita ina I le ami o tonu le atua, pe pule le ami o tonu le atua. Tangata na e tau o ami o tonu le malo o le atua. Are you alright? Hallelujah. Umawala lau tusi Samuelu esfuru malilima. Samuelu esfuru malilima. Mua al Samuel. Ta esfuru malilima. O le fai upo sefuru. Sefuru tasi. Sefuru malelua. Male sefuru. Ia. Malava na
Le lau fai tau atu ia te oi. Melea. A fai oi maami o tonu o le atua po ami o tonu o le malo le atua. Ei loa e le maua lalo le mea le mana o i le atua ia tatou. Amen. No winga, no makarang. Hallelujah. Ia le li. Aua le whaatangatu ua lo wola i le atua. Aua nao na e sau tapa i le lotu e toe alu le atua. No. Fai mai au tau sa ili le malo le atua. Malana mi o tau ona whaatoa whaapopo mai ai lea. Mea ua. But the problem with the church, they try to add up all things, but only the kingdom and its righteousness. If you not belong to the kingdom and his righteousness, if he were for people, mele utupu laulang e wa mata mai tua e mua fa putu mua mea ya ona fatu apole ile pe fai matanga tol malo le tua ele ngalu e ina fa pe nan mea melna te vai e tele o tangata na mata o tele me e umaya o tu pusoti bale mse mea ai sia langa le me fai mua matanga tol malo le tua fatu Popo mayai. Hallelujah. You know, when we worship God, we seek the kingdom. Atatu vivi le atua, lo tatu sa ili le malo le atua. Mena tatu tilangona ile presence o le tupu o le malo o le atua. Mena tilangona ile anganga o le tupu o le malo o le atua. O le sila mela mana o ile atua. Oi. The king with its kingdom and the righteousness is you. Because le sitiseni o ile malo le atua. Ele work le fa popo. Ia telefon la ungol namea an mana ia e ala na tatou langona ina le anganga o le atua langa o tatou e mana o le atua ia tatou o le malo le atua tatou tangata o le malo. We are citizenship of the kingdom of God. Anga o tangata la o le malo le atua o tangata o le ami o tonu a le atua. Mailea na sau o ia fai manga sala ina ia fai tatou maami o tonu a le atua ia te ia. Ia leli. So tangata la o le ami o tonu al malo le atua. O tangata e pule e le ami o tonu. E le toi pule tatou e le sala. Ele to pule o me tau le to pule o te foi le a fai o cristiano ala ia ia le mea ele le luma o le atua na e tau fai pule ia te oi e fa o ai lo sitsen mena tatou nei foreigners tatou ni tangata ese le malo New Zealand u fa lo fai ngata le mea no winga e ia ia tai a oi na matua leta una na e so lia tele tu la na nisi e un toi fa fo oi kokomati ma lo fo yo le tu o le proof le o lo ia il ma lo le tu to be the righteousness of God. Fai oi matangata ma lo le tu fai oi ma mi tonu ale tu al tangata la fai ma mi tonu ale tu those that are controlled by what is right in the sight of God.
ia mai fai pa sifulu ma le sifulu mo Samuelu sifulu lima fai pa sifulu ona o mai ai lea o le afionga a Jehova ia Samuelu o maua right ua whapea mai ua o Salamo ina ua o tofia Saulo e whai matu e whe aua ua ia liliu ese ia tea ua na le whaai uina upu ua ti ngā ai Samuel ua uina le pō o vala au o ia Jehova e was full malua wala u Samuel u il taia ua whaafetai ia Saulo ona ta ua mai lea ia Samuel ua whaapea mai na Saulo i karamelu whaauta foi ua whaatu le whaailonga mona po ua sau whaatu lona ia maa whaamanatu ile ua whaata milo maalu loa ua alu ifo i latonu o kilkala ia leli o le launga lai o te fia le ngata o le whaauunga o le neitaia it speaks to all of us sau noa mai le fionga le atu ia tatou umalava leo te whai atua le launga au tatou umalava ia malvaenga fo ilai mata mai o le matua la e maua mai i le tusi o whata oto o le whata oto e lua sifuru malefa o le whai upu e tolu whata oto lua sifuru malefa o le whai upu e tolu a maua tatou whai tau whatas ia wati na ele fale i le poto ai wha mausali ina i le whaau tauta i oe by wisdom a house is built and through understanding it is established o te fia whasoa i lo finanga i se me whapea whau ina ia mausali whau ina ia mausali build to establish or build to be strong amen e tolu upu i tonu ole muamua Samuelu ole upu muamua na il fai pasutas tofia lua liliu ese tolu le fai uina male fai upas full tolu ai mai le atua ia Samuelu na auto fear Saulo I made Saul I set up Saul na auto fear Saulo famele tala tuspa ia wa fa longo atu ia il tangata o Samuel
fai mai ua ao le po o vala au Samuelu i le atua. Nango Samuelu e sau mai le manava o le fafine whaatau waa. O le tamai titi nana suia le tūlanga o le tangata na tofi e le atua. Hei mai le atua ia Saulo. Saulo, I set up, oh yeah, Samuel, I set up Saul. I made Saul to be the king of Israel. Na o whaia Saulo. O Saulo, na alu e sua le asini a lontama. E sau whai matupo Israel. O le fafine o hana. Sa sanga le fafine o hana i le mā siasi, i upu a leisi fafine. Na whaia i hana le tautonga i le atua. Le atua a e fōa i mai, I will give it back to you. Nalu e se loa Samuelu mai le susu alona tina. Avelo alona tina while he was so young. Ola i titi a Samuel. E ta oto Samuelu il fale o Eli il faitaulanga. Na tele malama i le atua. E vala au le atua ia Samuelu. E ta moe Samuelu ia Eli. Fe le tamai titi. Che lo lai lo e Samuelu. Le leanga o le whanau a Eli. Ai a whalongo Samuelu ia Eli. Peia o lai whalongo i le atua. So ole awala na ui mai ai Samuelu. It was so tough. If he compare himself to Saul the king. Ai whapea Samuelu, amu ia nge kamai kiki o Saul. Ele i o ngoi longa kinga, ele i o ngoi longa kama. Ke ia ua whai maki a kongo le kalesia. Ke ia ua whai ma whai whea. Ele i savali mai se au wala whai ka. Lea ua whai ma tupu o Israel. A pesa o ha. Ai mai le tala le atua i le whanau a Iakopo. O te avea e sau le maunga lele o Seira. I will place Esau on that mountain. Likio amimika. Ai o te avea Iakopo. Ai kupito. As a slave. Hallelujah. Aluatu ale polo. Faua ye le tua le kangaka. Kuu ile ako. Avea onga ya ai kupito. Nanga kusia kuspa ia. Kusi mai al fofonga. Au woi. Ai fisili poin kusia pe ai sea. Atu tangata ngoli. Tough time of their lives. They took that journey. And God made them. Amen. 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 Ele i wala aua apela amo e kusikusi. Ele i wala aua Isaako e kusikusi. Ele i wala aua Iakopo e kusikusi.
tangata uma mai a atamu e o ia kafakafa mose asau le ngutu e fe panga Yesu o me Yesu o le tua amen ana tango o le tua fi fasi e ko ngole ako fa kafe il vai ala le o sekti le tua pe mai a onga ile poto ai kopiti e kusi fofoanga kusi uma mele kusia haleluya mele ai fi tele ma lo le tu ai le ai se longa koko mua ka kongu. If you don't accept it, I'm sorry. God is God. Hallelujah. Tau le mana vui la unga kula unga ngal mo loku ngai vai lisi vai. But we are not serving a man. We are serving the King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah. After he led to na tai tolu tu la ta tu. Ai fai tau tu se whaalinga o le ao, o le po, e vivi i le rangi. E te whaavai e whai lea kua le ngaru, whangi! Ngai kou ke vivi. Laula au tauru! Ngai kou ke vivi! Ua makang kālianga ka ngaka o le lava. Ia le lava o le pale ali i o ngaru le ngale tu. Ame po polo tu ai mai esa. Ai sa fo si au kara. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Wow, le po. Ele moe Samuel. Langa le wa fai ai le atua. Wa o salamo. Ina wa o faia Saulo matupo Israel. Ayan stangata jo. Ingo. Hallelujah. Mele le no vayat. O me yo te whaafetai le atua. And I'm like, okay, ngofo ke kangi. When I pray, I weep before God and say, yes, o wafo I me wa e whai. E le whe kau I ngai ka ngaka wa e whai. Au vai tama Yesu kang whai kau la uspa ia. Whai kau voi lea. Whai mai Yesu, o au o le vine, moni, a o la o tau papea. La menga le wha la I angelu. Pape Yesu, o au o le vine moni, o la I angelu. Au leanga kele o kou. Le wingo tala voi lea. E ese fai tau o tangata tuspai. Nana fai tau o tual tulavon, awal mulua, awal matangata, awalea. Ya no folo ilalom titir tu. Ya la awala me afai. Wa fai kakere nga mea. E fua ala manuia I lau whaitau tuspai. A e whaitau nel tuspai pei se whaasalanga ia te oi. Me vale nia, a e le ilo le winga, le anganga, le loto le atua, e alai ona tatala mai le kale sia tau te lo lotu ai. Ia le mele umianga sau e valvalu le u. Li la vavu e so ia lotu. Ngu ta vele angalo tuspai ele ia fa pe ngo yu tenu. Namu so fa vale. Walo ngalo tuspai. Ai lu pe. Se alu ka vale mai fa tuspai lava yaso.
e sau no le tua ia Samuel e winga i le mea lea e le ilo e sau e me mele tala tu spaia a o le aso alenga o lale wa e anga saulo i kalamelu alua e saulo fai ai le maa fa manatu o longa mangu maa lo i le tau alena aluai sau malonga mimika tiuhu ua ifi a maleka ia te e va mai le atua o usala moa anga o i lo ke le whaki a kongoa mele leina vai atu ai mai le tala le poto o le poto e fau ai o le whaau tauta na te wha mau sali inga because you can build e mawhai ona e whau whai mai Yesu e angi mai le makangi e ko mai ki munga e kafe mai mai a le whau ala i se mea e mau a whau mana o le atua ia mau e le ngā o whau whaapea Samuelu tuai ngā ao so waluaku ia Saulo ai malama tae au a sau tangata whai ia Samuelu o Saulo sai le maunga na nafi whatama ngalu ere maunga ngalu i le maunga e whau ai le maa mona pe ngalu e whai ai le me whamanatu ai lama ia e ia tu salawa no foa ia ma tik e le lei ia ao le atua ngau haleluia na ona whaalongo Samuelu le tala le atua whai mai na o tō fiasa ua lili wesema uanga le whaatau nuuinga le mea ngā whaiaku alue whai so I set him up but he turns away not fulfilling what he was called to do po le ale maualunga o le valawi po le ale mangai o le valawi a le mau longa faua sau makagi e sau vai e kafe mai e kōma i aiti mai lea o le poto pingi lunga mata ai mai Yesu a le pipi mai le la e le whapenga ngau i alo are you alright? Whai mai a le pipi if the branch cannot abide in me it will be cut and thrown into the fire e kipi e kongi i rafi pe a le e mai a le pi ia nantongi ana ilalo le ai e kongi kipi la afi so don't ignore this. Hallelujah. Amen.
Sio lau tusi. Ile Matayo. Sfuru malelua al Matayo. Hallelujah. Faiba fasul tolu, fasul fa, fasul lima. Matayo, fasul tolu, fasul fa, fasul lima. Lelo fai tawati ate oi. Pe alu I fafo ile tangata leanganga leanga. Ona fealu wa ia ilea o ia inu unamati. Ua saili se malolonga aile maua. Ona whaapea ne ailea oia. O te fo iatu I lo ufale. Na o sawai. Ua halu iai. Ona iloa ailea. Ua tufua. Ua umafoi. Ona tafi tafi mateu teu. Ona alu ailea oia. Wana au maya isia nganga e tofitu. E sili lo lato leanga ilona. Ona lato ulufale atuai lea. Wano nofo ai. Ona sili ai lea. O le leanga o le unga o lea tangata ilona amatanga. E whaapea foi. Ona fai I le nei tupulanga leanga. O lo tatou wola I le nei tupulanga leanga. We are living in this generation. It calls a wicked generation. O le tupulanga leanga la. E whaapea lo na whainga. Na alu e se leanga leanga. Ina ua whaalongo le tupulanga. Ia Yesu le whaola. Ona o leo leanga leanga. E sua se meno nofua. Fai mai leo anganga leanga. So toe alua. Pe o te toe mau atu. Tangata ia na o iai. Male sau. Ele iai a se mea na faya iai. O le winga o le tala. E saunga leanga leanga. Na ona alu se leanga leanga. Ona ua tau ai le upua le atua. Sai le lotu. Whaalongo loi le upua le atua. Whaalongo tu le angang mauha. Oha ui ngala vei e sile le walu manguele I. Kulia au fafa. Ona alu lea. Langa ua whaalongo I le upua le atua. Ua alu le anganga le angfape. So toe alu wa iai. He saunga. O le wicked world. E whape ngā. Nga nga whaalongo. Ai leise me whaia iai. Sua lau tusile. Lua le petelu. Lu petelu mtau pelua. Lu petelu mtau pelua. Olo tusi petelu le. Tusi petelu melna momeo.
perofeta pepelo. O perofeta pepelo. O perofeta sa perofeta. O perofeta ua maua I leanga ole olanga pole generation, the wicked generation. They've been used as prophets. Lona mi o tala sala tu la ngona le sau no mai o le atua malato o fola Yesu faola e bus fuiva e bus fun maliva Lord petelum tau ku lu fuiva o mai o lanto fola atu ia te ila tou le sau tonga tangata na no fola perfect pelo o ka ngi muli o perfect pelo a o ila tou lava ua fai mapolonga o le ami o leanga a ua pe a to ilalo se tasi I se tasi ua nofo polonga o ia te ia le ngotala e tau tala I le fionga le atua ai polonga I le angasala They preach the word of God, but the problem is they are enslaved by the wicked world. Now vai atu, mele mana ia fa mai na sau oia e fa sala le nga sala. Lau tala le o le Roma mtau ko valu. Fa mai o le mea na le mawhaia e le tino, na le mawhaia le tūlafono, o na vai le tino. E le se tūlafono, e le leanga le tūlafono. The law was good, the law was perfect. But the problem is, vai kele le kingo, e le ino le kingo skai tūlafono le atua. Pelon fina ngalo le atu o la walu la ke fai matangata fai ya matangata fina ngalo le atu o fai ia matangata tino mai o tangata ang sala sa no le fa sanga le ang sala o fiu le ang sala mai ai Yesu no mai le ai se pepelo I lono fo o mange wana ma lo I le ang sala o le wingo tala wanga fa sala le ang sala I long tingo ang sala sau Yesu malona tino ang sala mai e faya inga maanga le o ke le faya inga na sau wa fiu le oti e fa ti oti ele oti wanga fa sala le oti a fa inga fa sala le oti nga fa sala le nga sala ma ke fa sala fo me uma la me tupu ai sia inga e mang malo Hallelujah. Hallelujah. Famai, walato fola atu ya te ilato. Te sa tonga u fola. Tot sa lo to ile ali. Ai alu la ko fale. E paka le mui fia. Mui fa mawalunga fia fai kenge. Kau kalai tiki. Ai akulu mon fersipi. Hallelujah, praise God. Menga ka o perfeca pelo. Ele fa pelo le upo le atua. La tau tala il perfeca pelo. Ai pelo lo na fa tinoina. O le fionga le. Ai sia, la polonga. Mai lo toma lalo. Ai lo le leia le atua na tala. Mai ke le malea. Mal sapelu al ka makikil me. Ai ala unga ma oka. Febelus ful.
Awa faina la tou so sola ai meleanga ale lalolangi. Ina ua la tou wiloa lelei o le alii o le faaola lea o Yesu Keriso. Ai toe faalave laveina. Ma to i lalo i la tou inamea o na tele ai lea o le leanga o lo latou. I lo lato amta mai fa ukai fa inga le pelo fela pelo amen onala la efefe tau tale le fionga le atu ona e pe fa to ila loina pe lo wo langa melna al falavi mol mole i afanga le wa maule net wa maule penga e te matu ala nga yoi mai ala maule penga wa lata mai le aso pe ai le yo le ulo perfecta la pepelo apena lono winga tau mai ai na tau tala lo le atua e tai pe me vana o le fatu na paule fa mai ona fa longo ai le se me na fai sau na fai sau lo le manu sengi le me na paule na lot you know just by hearing dai te fa pe o le malor ke mon ke fa longo lo le fionga le tu a makanga ma ku malu ke mongi pe pelo ngai ke mongi pa upe pelo ngai ko wa uma to inga te moni nai e tau tala lo le fionga le e o tula ye aton le trape isa pe ye isi ko wa u fe fe ale ai o fa longo mai te moni i le fa ola tanga sala tele i fa ya tu te moni al vese e tele i lo la wa matana tatala fu spa o pe pelo la langa na teilo ele mau o ia ina langa le fa longo i le fionga le la wa ala fa per este moni le skem ke lo la ke kilenga o foi ka fuka aba a pese mai ngi lu mai o if you roll for life, you see, look at ala menga sa wai ma lo si kele palasi ma ya o ngi vanga ma nga le ka milo me ba le te sa o su ese me o te no fo wa ma o se me le ai no mengi nga me le ngi vai vevela kele ngi eva ma lua ko ka kamalen ka ye ko mai ka ko yo ya na sa wa fa ma ai ia o te ofo ma o sola ese nei o nga o le faaola tanga pa ua nei lona loto ale te sa nei sole ya lu le ya ma se me fa ia faaola tanga le fa ai mailo ala le fo saula le fe wa ia ai ske mo la ka so mi kao e mal baenga o le va ia o ma kwa hotel la io ka ko le la langi fa pe nga le ta tu te no alleluia fa pe na le la langi le ta tu te no na fa longo ai le fionga le tua na alu te moni ele oia o le upunga lua le la lolangi ngai angofo ma me peia o salamo na langa ese te moni o le upu le atu atilo o le avano le leia
e te tango i lo le whaautauta ma e whai le whaautauta. Ko ulo le leia le anga le ulaula ka paa. O koe whai. Ko ulo le leia le anga me leo lo uingu pia. Au koe whai. Mo le tangata whaautauta. E sili atu lo tau ma whai. E pule le atua i atea. No le control mai e mea le anga. Ia. Rano inga tau mai ai. E sel ma tau tia o le fionga le atu. Mo le whaola tanga le atu. It gives you hope. Na te wakua ia ke oe. Le isi ava ngoa opportunity. Le isi wha moe moe. Na te waku ia ke oe. Le iloa pe la ua tuli e se anganga na whaala me lame ia te oe. E le fionga le atua. But do something. Don't just listen. Do something. Nang vai mele tala Paulo mo mo konita ta usfuma lo. Ma ta tou tangata nu ese. Sa ta ta tou te pua le ngana. Sa pule ai me te pua le ngana. Sa pule ai to inga me fa pe na yo ta tou langa. Le la o ta tou mai le lotu. La unga tu le fionga le tu. E lo mena fatu leitio. Tu sapele si fa longo mai ka ko leitio. Fai. Me orke mongi la fa longo. Launga. Atono voi te la tola unga se tanga tai se awala tele. Se ke siango o la wala tele. E fa pe sanga fai ia nga uia. Au ke pole. E ke le ke mongi ka ka la fa longo. Te lol falel. Na tau no mai lol lotu falel nei, fal matou fono ma pulo fal fai ngalwenga. Fai mai fato a motu a leo le mele tupu le vai ai menio fal fai ngalwenga. Mai o I e fai ele le kengi al nga hoi. Ele lo po ai le nga hoi po au security la ai. Ela langa u kari kongu kala langa. Langa taimi ai fato a fai le. Ava ai tu sia lo fartato farsa. Ama tonu no foi tai taratu ai vili atu tangata al tu lo papa ilu mai o la ia telefoni vili atu lo tangata le telefoni o tali mai ai pai mai o au lea o security le te tui tui o le matala fa malama o farsa mai fai na sa ele ilo tangata Mikael le la mai ile fai fa o vili ma Mikael kalva mo le mai fo esa mi kalmo ele se mea na uloinga e el pisingi sia security na fala le matou fono langa o au mal fai fe au le Australia Sydney na awai atu le fono na fai mai uma ya tala pule o fal fai ngaluenga fa mai now o mako sa loko o tele o man to ta to te milana fai ta to ta mai ya kanga kasi il fai ko al fale o mai mea uman ngai o makua sifi o la ngau o mai ale si vanga ngoi fale le sunga mo tele o lu malanga i Australia sa ua malanga loli kui ia lu ku fa lu ai o lifiel fal fa ngal nga le sai la ua pe me la ko fale la man leilo o ngo pai mai na tu lo le lokui a makta lo ngai lo saka aisa o ke mi ngai halu mako pre walk ba ha milol pre walk a tonu fa pe e va le ele o fa la pre walk fa to te le lo le mer ke mo mi le alo ka kalo fa ta milo lo fa le mo lo walu e sa u ave tanga ka ko me apa fela ule fa ya ti o pe na o la mai o la me ngai fa ke ka kalo le po ku ai lunga o ka kalo mo ma ko fa well esa asa mir ke mo ngi fa pe ke o fa fa le ai e mo ngi fa ir ka and the wicked world we are living that's how they run the thing ia leli
fauinga. Na ona fa longo ba ya. O le meleanga le fa la mela me lo wolanga. A maka longa ku malu lu pe so le sidia lo wa. Telo eme Yesu wafo Yesu eme. Ona alu le. Na fa pelea telo kwa manguia lo lo. Ula ngona le nganga le to mama nui alo loto ele oe o le fionga le to ma pudi esel mela la lawa e ko li fa ka o ko fa al wi fo le ya se me o fa ya o e la tangata o lo ngofo makanga ka mio le anga mai lo tala petelo o profeta pepelo e fa penga e manaya la tau whaalongolongo. Manaya la tau tala le fionga le atua. Ai whai mai, e whaato i la loina, i la tau, e le anga sala. Sin controls them, even though they preach the good news. Even though they sing up here. Even though they are in the Maenga le. Fau il poto. E fau il poto. Mai le poto na leto. A che fau. A olona fau tauta. Me ngawe. Be careful. Aua nei mai nei a tatou. Aua nei puea tatou se upenga. Aua ngai pule le amio le anga. Aua ngai pule. Ne i te i ua sili atu le anga o le whai ua mai lo le auta. Tino whamo wawai, I study like I read te leo istangata malako ministries. Wa o yale wa ulava ia fai mai le tua ia te fai malau papa o ngal ngau so ia ke oi na amaka le lei al fala vela fai mai e lo al tanga tapoto fau mo ai sia na ko maki e ala na mai le ia ngo fie tupulanga yo na taimini langa ua tele mea manga ya. Wakele me upenga. There are a lot of snares. Wakele, temptations. Wakele. Wakele. Nan fayatua. Fei laula unga soli. Aval mimika. Te ale o saulo. Alfa kulunga lama. Kusia lunga longa ingoa. Oa! O sau. Ai leilo. La ufa ifo le atua ia Samuel. No more so. Ia leli. Hallelujah. Fai mai langa na o faia. Ia fai matu. Ai leanga waliliu ese. So this wicked generation, they try to turn away from God. Mai wa ua langa o kapia. Le lei ka lengi le ku le ya ke. Ala wa mio, it's all right. Kaka u le fa o wa lu makofale. Ise me o yai, wa ko manga o folo sa fo ko ka se tibe. Vai fai unga ngi le pe yo lo ngamta. Au la unga tia te oi. Decide now. Vai wa ola mai oi kanan. Ai ko fai ai ai. Feeling ai.
I to tell you, oh no, we serve God. But you cannot serve God. You cannot. Ki ngau fai mai Israelu, le ia se sina o le atua ma te ona markala kamaloa. Yo sua ia sa, o ke le mafainga o le akua. Le atua le nga fa manguia mai ngeia. Nga fa le konga ko le liu mai ale atua le ko fa manguia mai ngeia. Sa wa fa sioki o ko. Mana ia tau sa watu terminate fi oi langa fi fe lolo le amtanga fai wa nanga ka wer policy ra ka kolo e ngo masinga ke lo koine fai lo fi kere mga almele e ngo masinga wa e sau ke fa so kofi ka kolo no I don't like that e ola vai ka o kele mga oi foi ia kele mga o ke se lo ko la ku fa ku ngo se fa ka le ke pa u mai nang mengan mi mikon nang kuali lo asis haleluya na faya ele atu ele ililiu e seinga ele atu aliliu ai ama waliliu e fa manatu pe e Yosua ma Mose e Yosua e mea ka maloa o pala amo le akali o peolo. E wha mangatu pe iai. Na sau ia tangata o palako. E maku ia pala amo. E kasi a Israelu. E la tu e whailea tua ia. Pala amo. Pala amo. Ngu manguia ngu. You cannot curse. The Israelites, they are the people of the promise. Ya kamilo ku pala amo le sipiko, ko fai ka kalo mga oa ia. Hilong fa mai pala ko. Pala amo mo mga oe kokongi oe. Nong nga ta umay o pala amo masaw ya mawasa nga mei. Olong awing o saulo foi. Leilo penga mamongo nga ia semea. Awa foi lewa sauma mai ku puaka ko. E Saulo ya Samuelu, o fatau no ina. Mai Samuelu ya Saulo. Lan mele o me ye fe ei mai. Ami yo me ngai ma ngai ai, falai ave ma le ko. Vai le ika ke lo Samuel. Ang kumay ar kupu kang kwa Samuel sa pelo. Kipi. Nangai malama Samuel sa vali walang sa vali mai. O ngofo Samuel ka ingo. Le me piko fa ka va Warkalan nga Saulo. E vaku ya Israelu. Ele kali ya Israelu. Le kali o kiso. Now for tanga tapiko. He is the least of the least. Fakawa. Ale atuna na fai. Samuel ulale ufa longo ile tu. Ai wow ko kala ngole tu. Ele tu ma mo le fa ma kama kikileanga. On ta upos fu male on fa mo monta mai fa ile to ya Samuel ke sanga fa ngo ela ya Saulo o la foi I gave him the chance. Ai mo morka ka fi fai mea pa ver fi fai mea ngale o Samuel ele malia no loko povia Israelu sa fu mai povi ma fai mai o meo se tau lang nanga ia kala fai fai le nga mata o mga o te povi mai ka vika meo le povi lai nga ka le fi ai le atua
Hallelujah. Young people, they take the opportunity wisely. If you are called to serve God, the King of Kings and the Lord of Lords, don't forget where you're from. Don't ever forget your small beginning. Hallelujah. Yo le nei foi fa na o le kala le fa ai. Ka ko ka tia la mo. La mo la ko fa le. O le liu esa Saulo. Wana le fai wina le fionga le atu. Vai. Taylor, e ia temi pe ngalo ia te ole ole. Alusau. I'm sorry, Pastor. Just say what me. Ya kotau. Ya sau sen me. Ikoyal. Ya ro. Ya kotau. Amu ia o ke aluma sa. Ele ngi vale fo ngi fa fa. Hallelujah. Hallelujah. Nai, mo fo fa Saulo. Diliu. Linga, langa alu fa sia maleka. Langa yo le lei al fa ya fa sia ma ti uma. An mela kilo ya alako e poi ya. Lupo fa ya le vaccina mele la mumula ka. A fa shocking ya o le ko mo sa. Me weva ye la of povile. Pakuma mawe. Le ilo Saulo mele liliu, alu liliu. Pa foi manga ia tofia loko kai momo. E kono no ma singa ba ko ai no. Fe o ai. Telo e all excuse. It's a snare. I always say this. The problem with the church is now, because the church wants to do their things with their available time. I'm Mokelea Mangoa. Mokelea Mangoa, Mercako, Mokelea Mangoa. Telo, Alumawalang Alwenga, Ilea Mangoa, Alwenga Letua. You can listen Alwenga for Ilea Mangoa, Umae, Fapeawe, a Teleloe, Langa Kele, Olmeka Olo, Liu, Kele, and Lewis. Mengaling for Mercala. See the kingdom of God and its righteousness, and things shall be added. O sa ili le malo le atua. Mahanga amieto. Le la u fa yati yate. Le wa tatou mawal malo le atua isa tatou mawal tu. Ko ya me pi mai ile. Langol malo e fa yo sikseng. Le u ka ko lo le tupu e ngol malo. Au sikseng ila fa sin o sikseng. Wa mi ko. Wa mi to le tau talai pa lo kusio. Lolo ko ni tom tau pe lima fe lusukas. Mai masau Yesu e fai tatou ma mi tonu ale atua ia keia. Fai ta ko ma mi ko. Sikseng ngol malo. Sikseng ngol malo. Ele control mai el kingo. Control ele nga. Ele pule el kingo. Ele fua ilo wa mo. I'm sorry. Fua te ingaleto. Pe te fa ngongoa. Pe okti tanga ko lo wa inga.
Mga ole ko whasanga kia keia. Mai, ole la au e to toi ka whakawhaanga o mai ka wha. E fua mai o ngā fua. Stro seka. E le ko uonga rā. E vivi kei mi fia fia. E vivi kei mi whaangongoa. E vivi kei mi kau whaasoa. Langa ako kupe. E vivi kei mi whau le mea. E vivi. Ngā te manao i le atua i kei mi le lei. Ngā te manao i le atua i kei mi le anga. Ngā te manao i le atua i kei mi whainkaa. Tangata nai tau o ami o tonu o le maa. They control by what is right in the sight of God. Not but what we think is right. Amen. Praise the Lord. Lea lau o manao e whati. Awa koele whai winga mea. Hallelujah. Awa fo yo le mea leanga e whai. Ngā pei au alu. Mai lo wamatanga. Ai to e fo i mai. O ngā whaia le upenga. E pule ia ke oi. Te warang o whekone. Mora kaka ulo. Ki nganga ilo leanga. Au le mwhaiku. O pule le melanga. Kanga kai ngopia. Ki nganga ilo leanga. Au le mwhaiku. O pule le melanga. Mawhai alanga e vivi e la ngona le atua. A ke le join le malo. Because the citizenship of the kingdom are the righteousness of God. Are you right? Te uma foi ulaku kisi aku ya ke oe. Our kingdom maya le aku. You can come to church at any time. You are welcome to our church. But the kingdom of God is not mine. There are special people for the kingdom, and the things shall be added to those that are citizenships of the kingdom. Hallelujah. Wele marigo, ole tua lofa. Le o me fa popo me o malo. Sau Yesu e fola. No, like telo. Masau Yesu e whaola tangata. Masau Yesu e walau kanga. Al fina ngalo mo i ang sawele aku. Masau Yesu e wakul malo i ate oi. Aja, ngal malo e ke se fea. He saved you. He healed you. But those that have the blessings are the citizens of the kingdom. That's what the Bible says. Seek the kingdom and its righteousness, and all shall be added unto you. Nanga senka wakul me. Ya, kinganga fai sel me ala ma o fela o yengi manguia ngar kala yo manguia kala yo manguia. E uma question ai tamata. But make things right. Thank God. When you worship the Lord, you feel the presence of God. You worship God, you feel the presence of God. Yes, you worship. There you meet the King. But the King of the kingdom and its righteousness. Pingo so uma faila kalo tela ngonga le nganga le tua fa tele le tua ma vetai o la mo tupu o mai le tua fa popo o me o king male siksengel malo nanga muli mai ko siksengel malo me fa popo mai mo e ai manga o ke amaka fa popo me ai le o se siksengel malo me mo fu el puso le seme mana oe fai oe masik sengel malo ona e puipuia o ile mi o tonu le tu la tala ia tu e umatu e manguia la fa ngau e ke alu ai fau me fa kalima ye fa ngau Hallelujah. Ti lo tanga to le mi o tonu le tu ki lo le angal me fari
ko tanga fai ai fea me tanga le pule la mi tonu le tu ia la sanga fai ale ale fe mai tatu spa ia tanga le ita ia la sanga fai apa ko mare pele ai fale ko ngoi uso yo ke malawi aisa langa ta ua yo le ia yo longa si fai longa fai uma langa fo ia ia me ai fa popo ia ia me ai fa popo ia le haleluya o le potola fau au le faa uta na ke faa mau sali ia le faila le potole atua na fai ai oi to be a deacon, to be an elder. He made me to be a pastor. Le lau faia mga mia e tau fautauta fautauta i farsa faukauka i fale faukauka i lo lava loko faukauka i maa ua lava vama le ali fautauta. I have to be fair to everybody. Au ngi faia me lea pala amo e halanga sau fai se mea o ngai mga au se mea, because God sees that. Si sila mai ai leli fai wala winga mai ele fa fe kai mai al fai la kusia mako le makinga inga fai me le farsa us kai fa pala amo menga tanga tole mi otu ko o ngeleli de fai me fa fe kai pele ai pe minka ko ipuki pele ai pe umaru tanga kai ka usamila ko fale na umal ngal wenga e ke o sai la ka male malu be o ma tou tanga taleo nga hallelujah. What I'm saying is, you know what, that's how you tanga ke fa kai mai fa mai. Thank God, pastor, thank God. And people call me apostles and all those things like, you know, like, but to me with God, I humble myself. Fai le ko ka makiki valea fe eu fai nga Yesu, and I cry. Ai mai le ko fa uta e umelo wala e o ile ai e fa uta awa foi e mana oi akakalo ngai le tua, use me Lord, use me. Ai akau sam e ia mga o ki kaya la fata a lusful 5,000 au sau fa ka fa ngal fai ko, you know, like e fai atu la usul pese au folong ku walo wale le o lunga asia o moku manga fa asia ele fa uta hallelujah. Amen. You know, look after yourself. Aisha, langa awangi itaku lili esi. Ole mea le esi fala velave. Olo le lo e turn away from God. Alright, keep yourself in the presence of God. E ke langonga mo fa le kongo selo loko e fai le atua. Oh, I'm sorry. Albe foi le alwa o mo e ala la vai le o. Le ilo la wa makanga li liu. Ali liu. Vili mai lo mai mali aku. O le ia ilo fai pesi o le kaka o le ha. Ile ilo tanga menga ka o le liu. Menga leng fai mai o sua ia Israel. Sara elu to kele ma fai o nga le atua. Na fai ko ala ka kala mo yo ito mo kay no vi ile ali ma yo sua. You can't. Ai mga au ngai le atua le nga fa manguia mai nyeia nga en milo sea o so mai mal me fanka. Na fai mai pete mai sa sidi nga eleilo. Ya fala me lave e kusal leilo malliu ese
sa mea na a ele ilo le atua e ke alu punga e kas a ele liu ese ol puanga e kas hallelujah fa'afeta Guamali Tau masua sua lauipu fafeta Yesu fafeta ifa toa u fataita inga I to finga o lotu fai to fataita inga la to lo ngalului sau no le to mo tato mala e ola mai ata u fai to tala fataita ia ta ate lo oi so sangata mo talia Yesu o vala au le to ia ta when you accept Jesus you are called. You and I are not perfect, but we are called. It's too sad bala au sa fenga ngatu. Malanga bala au ya te oi, if time ne ai sa. Langar fa manu yanga le tua mota to mai enofo tupu fatas. Lord petelu no mo petelu no mtakwelu. Na fala au tato wele atua e nofo tu e faima e felu me mga o yetu and we are called to be kings and priests tupu mostaulanga ile fale o letu malmel na te tu la ia ne ai malmel na te lala ai
si ia ai lo lima i le atu. Oi o le atali i o le afine. Ortu. Fala au ai. Elena o fai fe au mati a kono. O to ina mai la to o lo ngalu e atu. O tangata o le malo. We are all called the righteousness of the kingdom. Wata ua lava i tato. Tangata o le malo le atu. O ami o tonu o le atu. E iai lo amatanga. Ba ai lo o ngā tonu ina le e liu esi. Ai te le iloa ua e li. Langa a e liu esi. Te le whaatau nuina le unga o lo valawi. This is what we always pray. God, use me. Make us usable for your glory. Are you the righteousness of the kingdom of God? Because only those that are citizens in the kingdom, things shall be added unto you. Yine whaapopo ale atu. Manguia whaapopo ale atu. I tangata o lo malo o le atu. If you are one of them, I want you to lift up your hands and say, Lord, thank God for my calling to be the righteousness of the kingdom. Lift up your hands. You can come to church, but the kingdom, there's a question. Tangatol malo letu, tangatana le kalisia Yesu. Ai leo kanga ka umai o mai loku e. Tangatol malo. Me voile ai mau le avalo we suma yai ma e lotu ile nei Yesu. Au e te whaatanga. Langai mawhai o e liliu ese kainga loku. Ele se avangoa il malo letu. O whao popu. Wha manguia. Muli mai il malo letu. Hallelujah. Sila lo li mai lunga mai whawhatai atu letu. Whai atu letu whawhatai wa e whai au. Maami o tonu o letu. Wa e whai au. Maami o tonu o le malo o letu. Because when I seek the King, Jesus, the King of the kingdom. And the word declares the kingdom and its righteousness. Jesus, the King of the kingdom, and the righteousness are the citizenship of the kingdom. Hallelujah. Arise. Tato tu life at us. Tato tu life at us. My fafitaya tu letu. My faya tu letu. Wai le tangata wa e manatu mai. Whaawhetai. A whai wawa o ina oe. I le sasi o saulo. Na le ai se amanoa. O iai le amanoa. A le atua mo oe. I le tae au le nei. Nau mia le salo. Lo wamanoa le nei. Sua
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hafta Yesu. Olonga luel fa malo longa le tua. Nana upu mo oe. Hallelujah. Hallelujah. Tala tu yelo lotu. Ina we sau. Tala tu yelo lotu. Faina we sau. Tala tu yelo lotu. Yes. If you find the King of the kingdom, hallelujah. Spend your time with God. Lewo to ile altar le atua. Lewo ko ile altar le atua. Spend your time with God. Hello time ni maleli. Malenganga o le atua. Tfaya to ile atua. Timana o fa pop. Me lo wola. Manui o lo wola. Hallelujah. Hallelujah. See a toilo li mai le atua. Thank you, Jesus. Oya night tu mai tua, ai le langona lo sau lu manei silo li mai le tua. Mai fai atu le tua. After fa manuia mai ate au lau upu le nei. He fai wai langona le fionga le tua. Ala te fai atu le tua. Oh, te mana o mia tatalo. Ne sau ne. Wala utu lau fai ngaluenga le tua. Pastors, can you come and pray for them? Hallelujah. Hallelujah. So it's a paia to yema, it's talo moilato. Yes. Yes. Leila mano. Hallelujah. Hoistanga ta faitau tu spaia fasala la tu faitau. Hoistanga ta la tu faitau tu spaia. E fa manuia. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Lead me, Lord. Lead me, Lord. I will follow.
Vai tato famantua. Mele o tawalau tato mele wailuma i. Suma yang iluma. Tala la manoa mol famantua. Tali al famantua sumai la manoa nei mol famantua. After itama. Ai la manoa. Matu te ai. Matu finu. E fa manatu. Hello, Malay. Le areto, famanatu, aloti. Tino na foa imai. Tino, uali tino tangata I leto. Awa foa imai. Ale toto. Liu tino tangata I leto o foa I mai nei au lal tangata o lea le leanga o le tangata o lea leanga sala o le tangata o mawhaia e ke riso e lona liu tino tangata whaia le taulanga moangsa o I lato uma e whatua tua I ate after iso. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. After you tile tu. God sent His Son. They called Him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died
whamantunga i nei tau. Ele suafo le tamale alo malenga pa ia. Amen. Tia man manuia le tua mai e atou tau lona manuia nei ia o le whamau e whamau lava. Amen. Final